Lugansk vilâyetinde yaqalanğan Viktor Ageyev Rusiye arbiyidir. Bunı o ilk sefer ukrain jurnalisti Andrey Tsapliyenkoğa bildirdi. Erkekniñ aytqanı kibi, Donbassqa mart ayında imzalağan muqavele boyunca cenkleşmege keldi. Ayda 200 dollarnı ala edi. Bunıñ ile Rusiye muqavelecisi aylığı da saqlanıla edi. Degeni kibi, esirlikke tüşse, ondan vazgeçeceklerini bilmey edi ve Ukrainağa ketkende halqara qaideleri boyunca cinayetçi olğanı aqqında tüşünmey edi. Bunıñ ile Donbassqa Rostov vilâyetinden arbiyler yollanuvınıñ shemasını tafsilâtlı şekilde aydınlattı. Onıñ sözlerine köre, bu kibi ameliyatlar daimiy sürette keçirile. İşğalciler olarğa reys dep ayta. Hatırlatam, Viktor Ageyevni Jlobka civarında iyünniñ 24-ünde esaretke aldılar. Eki afta devamında Rusiye Mudafaa nazirliginde erkekniñ Rusiye ordusından çıqqanını ve Ukrainada göñülli olaraq cenkleşkenini bildirdiler.